Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano patiyankhuleni Ambuye. La Mulungu la lero limene ndi la Mulungu la 6 mu nyengo ino ya Pasaka. Ndipo lero Ambuye Yesu akupitiriza kutiphunzitsa za lamulo lopambana lonena kuti tidzikondana, potikumbutsa kunena kuti ngati munthu andikonda adzasunga mawu anga, ndipo Atatenso nawonso adzamkonda. Ndipo mawu athu oyamba la Mulungu la lero akuchokera mawu a ntchito za atumwi. Ntchito za atumwi mutu 15 kuyambira ndime ya 1 mpaka na ndime ya 2, kudzambiranso ndime ya 22 mpaka na ndime ya 29. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Maria Madzedze kuchokera ku St. Padre Pio Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu achiwiri akuchokera m'buku la Chivumbulutso mutu 21 ndime ya 10 mpaka 14 kupitiriza ndi ndime ya 22 mpaka 23. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Philomena Kasambwe kuchokera ku St. Kizito Chigoneka Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu athu a muthenga wabwino akuchokera mu mthenga wa Yohane. Yohane mutu 14 kuyambira ndime ya 23 kulekezera ndime ya 29. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Salima Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Anthu ena ochokera ku Yudeya adabwera ku Antiokeya namaphunzitsa abale kuti ngati simumvera potsata mwambo wa Mose simungathe kupulumuka. Koma Paulo ndi Barnabasi adatsutsana nawo kolimba. Tsono abale adapangana kuti Paulo ndi Barnabasi ndi abale ena aku Antiokeya apite ku Yerusalemu kukakambirana ndi atumwi ndi akulu a mpingo za nkhaniyi. Pamenepo atumwi ndi akulu a mpingo pamodzi ndi mpingo wonse adavomerezana kusankha anthu ena pakati pawo kuti awatume ku Antiokeya pamodzi ndi Paulo ndi Barnabasi. Adasankha Yudasi wotchedwa Basabasi ndiponso Silasi, anthu aulemu pakati pa abale, kuti akapereke kalata yonena kuti abale, ife atumwi pamodzi ndi akulu a mpingo tikuti moni inu abale aku Antiokeya, aku Siriya ndi aku Silisiya, amene simuli Ayuda. Tamva kuti anthu ena ochokera mgulu lathu akhala akukuvutani ndi kukusokonezani maganizo. Amenewo sitidawatume ndife ayi. Tsono titasonkhana tavomerezana kusankha anthu ndi kuwatuma kwa inu. Adzabwera pamodzi ndi okondedwa athu Barnabasi ndi Paulo, amene adadzipereka kuti atumikire Ambuye athu Yesu Khristu. N'chifukwa chake tatuma Yudasi ndi Silasi kuti adzakufotokozereni pakamwa zimene talemba mkalatayi. Maganizo athu agwirizana ndi a Mzimu Woyera kuti tisakusenzetseni katundu wina kupatula zofunika zokhazi.
Musamadye chakudya chimene chidaperekedwa nsembe kwa mafano. Musamadye magazi kapena nyama yochita kupotola. Ndiponso musachite dama. Mukalewa zimenezi mudzachita bwino. Tsalani bwino. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a m'buku la chivumbulutso. Pamenepo mngelo uja adandinyamula chamuzimu, nakanditula pa phiri lalikulu ndi lalitali. Adandionetsa mzinda woyera uja, Yerusalemu, ukutsika kuchokera kumwamba kwa Mulungu. Unkawala ndi ulemerero wa Mulungu. Kuwala kwake kunali ngati kuwala kwa mwala wamtengo wapatali, ngati mwala wambee wonyezimira ngati galasi. Mzindawo unali ndi linga lalikulu ndi lalitali. Lingalo linali ndi zipata 12. Pa zipatapo panali angelo 12, ndipo pa zitseko zake padalembedwa mayina a mafuko 12 a Israeli. Pambali zonse zinayi za mzindawo panali zipata zitatu, kuvuma zitatu, kumwera zitatu, kumpoto zitatu, kuzambwe zitatu. Linga la mzindawo lidamangidwa pa maziko 12, ndipo pa mazikopo padalembedwa mayina a atumwi 12 a Mwana Wankhosa uja. Sindinaonenso nyumba ya Mulungu mu mzindamo, pakuti nyumba yake ndi Ambuye Mulungu, mphambe, mwini wake, ndiponso Mwana Wankhosa uja. Palibe chifukwa choti dzuwa kapena mwezi ziziwala pa mzindapo, pakuti ulemerero wa Mulungu ndiwo umawalapo, ndipo nyali yake ndi Mwana Wankhosa uja. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Yohane woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adawuza ophunzira ake kuti, ngati munthu andikonda adzasunga mawu anga, Atate anga adzamkonda, ndipo ife tidzabwera ndi kukhazikika mwa iye. Munthu amene sandikonda sasunga mawu anga. Mawu amene muli kuwamvawa si anga ayi, koma ndi Atate amene adandituma. Zimenezi ndakuwuzani ndidakali nanu. Koma Nkhoswe ija, Mzimu Woyera, amene Atate adzamutuma m'dzina langa, ndiye adzakuphunzitsani zonse, nadzakukumbutsani zonse zimene ndidakuwuzani. Ndikukusiyirani mtendere, ndikupatsani mtendere wanga. Sindikupatsani mtendere monga mmene dziko lino lapansi limapatsira ayi. Mtima wanu usavutike kapena kuda nkhawa. Mwandimva ndili kukuwuzani kuti ndili kupita, koma ndidzabweranso kwa inu. Mukadandikonda ine, bwezi mutakondwera kuti ndili kupita kwa Atate, chifukwa Atate amandiposa. Ndakuwuziranitu zimenezi tsopano zisadachitike, kuti zikadzachitika mudzakhulupirire. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Othamanga wina asimenye, amene wakhala akupambana mipikisano yochuluka yothamanga, anafunsidwa ndi atolankhani kunena kuti, kodi chimene chimakupangitsani kunena kuti muzipambana mowirikiza mipikisano yothamanga yosiyanasiyana ndi chani? Asimenye adanena kuti, inetu chinsinsi changa chagona apa, ndimasiyana ndi othamanga ena onse. Ine ndikamathamanga sindiye kuti ndimangothamanga kunena kuti ndithamange mwasanga ayi,
koma ndimathamanga ndi cholinga chonena kuti ndikafike ku cholinga chimeneni ndikufuna kumene kuli kumapeto aliwiro. Uthenga wabwino wa lero ndi uthenga umene kuoneka ngati kuti ndi uthenga umene uli ongosakanikirana. Ndi uthenga umene kuoneka kuti ndi ongosakanikirana chifukwa chonena kuti mu uthenga omwemo Ambuye Yesu akunena kuti ngati mundikonda mudzasunga mawu anga. Adamaliza kutiphunzitsa zonena kuti ife ngati timawakonda tikuyenera kusunga mawu awo, akupitiriza kunena kuti adzatitumiziranso Mzimu Woyera amene adzabwera pakati pathu ndipo adzatiphunzitsa zonse natikumbutsa zonse zimene Ambuye Yesu adatiuza. Adamaliza kunena za Mzimu Woyera akutiuza kunena kuti akutisiyira mtendere, ndipo mtendere umene akutisiyira si mtendere umene uli ofanana ndi wa dziko lapansi umene dziko lapansi umapereka. Kenaka atanena za mtendere, kenaka akupitirizanso kunena kuti ndikupita kwa Atate. Ndipo inu ngati mmandikondadi pamene ndikupita kwa Atate mmayenera kunena kuti muzikondwera mukhale ndi chimwemwe. Uthenga ongooneka ngati kuti ndi osakanikirana. Koma uthenga wabwino wa lero ngati othamanga uja amene adayankha kunena kuti ine ndikamathamanga kuti ndipambane, sindifuna kunena kuti ningothamanga mwachangu ayi, koma ndimafunitsitsa kunena kuti ndithamange kuti ndikafike kumapeto. Uthenga wabwino wa lero ndi wotithandizanso kuti tikafike kumapeto kumene kuli kwa Atate, kumene Ambuye Yesu akubwerera. Koma kuti ife tikafike kumene Ambuye Yesu akubwererako tikuyenera kuti titsatire ziti? Uthenga wabwino wa lero ukutiuza makwerero, masitepe kapena njira imene ife tikuyenera kuti titsatire kuti tikafikeko kwa Atate kumene Ambuye Yesu akubwerera. Ndipo njira yoyambirira Ambuye Yesu akunena kuti ngati munthu andikonda adzasunga mawu anga. Kuti ife tikafikeko kumene Ambuye Yesu akupita tikuyenera kuti tisunge mawu a Mulungu. Let us always keep the word of God with us. Mawu a Mulungu ndi mawu amene amatikumbutsa nthawi zonse zimene ife tikuyenera kuchita ndi zimene ife sitikuyenera kuchita pa ulendo wathu. Ambiri mwa ife tidakhala kunena kuti mawu a Mulungu timawawerenga, timawasinkhasinkha. Mawu a Mulungu aja angathe kumatithandiza kunena kuti moyo wathu wa Chikhristu tizikhala moyo umene uli watanthauzo, tizikhala moyo umene uli wokomera Mulungu. Koma chifukwa chonena kuti mawu a Mulungu sitiwawerenga, sitiwasinkhasinkha ndipo sitiwasunga, mawu a Mulungu aja satithandiza kuti atilozere zoyenera kuchita, satithandiza kunena kuti tizichita zimene Mulungu akufuna moyo mwathu. Njira yoyambirira imene ife tikuyenera kutsatira kuti tikafikeko kumene Ambuye Yesu akupitako kwa Atate ndiye ndikusunga mawu a Atate. Kenaka uthenga wabwino wa lero ukutiuzanso kunena kuti njira ina imene ife tingathe kufikira kwa Atate ndiye ndikumvetsera Nkhoswe imene Ambuye Yesu adzatitumizire imene ndi Mzimu Woyera. Mzimu Woyera amene watumidwa ndi Atate adzabwera pakati pathu ndipo adzatiphunzitsa zonse natikumbutsa zonse zimene Mulunguyo, zimene Atate adatiphunzitsa kudzera mwa Ambuye Yesu. Mzimu Woyera umeneyu amabwera mwa ife kudzera mu mchongolera mtima. Mzimu Woyera umeneyu amabwera mwa ife kudzera malangizo a anthu ena. Mzimu Woyera umeneyu amabwera mwa ife kudzera malemba oyera. Mzimu Woyera umeneyu amabwera kwa ife kudzera maulaliki. Ife tikamakhala moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tikuyenera kuti tidzidzifunsa kunena kuti kodi ndikumvetseradi Mzimu Woyera? Lero masiku ano maulaliki amene ansembe alaliki osiyanasiyana amene akulalika amaoneka ngati kuti maulaliki amene mulibe Mzimu Woyera. Chifukwa chani? Chifukwa anthu timaganiza kunena kuti zimene wansembe akulalika angolalika chifukwa chonena kuti waganiza kuti alalike zimenezo. Experience imene ndakhala mu nsembe zaka 7 zaka 8 yandidziwitsa kunena kuti umatha kukonzekera kunena kuti ukalalika izi. Nkupita polalika paja nkubweranso fundo zinaso zosiyana ndi zimene unakonzekera zija. The Holy Spirit at work. The Holy Spirit has chosen to speak through you in that way, in that manner. Kodi kuti ife udindo wathu si udindo olimbana ndi Mzimu Woyera ayi. Udindo wathu ndi udindo omvetsera zimene Mzimu Woyera akufunazo. Alipo anthu amene amati wansembe akalalika, alipo anthu amene amati mlaliki wina aliyense akalalika,
amangona ngatulula liku kunena za iwo. Bwanji musanalimbane ndi mtumiki wina aliyense, tamvetserani zimene Mzimu Woyera akunena. Chifukwa Mzimu Woyerayo adzabwera kutiphunzitsa zimene ife tikuyenera kuti tizitsatira, kutikumbutsa zimenenso Ambuye Yesu aja adatiuza. Listening to the Holy Spirit. Kumbukirani Mzimu Woyera umenewo umatilankhula kudzera m'Malemba Oyera. Kumbukirani Mzimu Woyera umenewo umatilankhula kudzera mwa anthu osiyanasiyana, anzathu, makolo athu, ana athu, abwenzi athu. Malangizo muja mwa anthu ena muja mulitu Mzimu Woyera amene muja. Musaonemo kulephera kwa munthu amene akulangizani, mudzakana Mzimu Woyera. Ndipo Mzimu Woyera amene mudzamkaneyo ndi otumizidwa ndi Atate. Kenaka uthenga wabwino wa lero ukupitirizanso kunena kuti ndikusiyirani mtendere. Ndipo mtendere umene ndikupatsaniwo si mtendere umene dziko lapansi umapereka ayi. Dziko lapansi umapereka mtendere umene uli attached to material things. Awa ndi ali ndi mtendere chifukwa ali ndi zonse. Awa ndi mtendere chifukwa ali ndi maudindo. Awa ndi mtendere chifukwa alibe manja mwawo sagangana. Si mtendere umene Ambuye Yesu akunena. Mtendere umene Ambuye Yesu akunena si mtendere umene ulokhalira munthu ayi. Ndi mtendere umene ife tikaulandira tikuyenera kuti tiuperekenso. Ndi mtendere umene mukaulandira mukuyenera kuti mugawenso. Mukatero ndiye kuti mtendere umene muwalandirawo ndi mtendere osati wa dziko lapansi, koma ndi mtendere ochokera mwa Ambuye Yesu. Ndi mtendere ochokera kwa Atate. Pamene ife tagawa mtendere kwa anthu ena, Ambuye Yesu atiuza kuti ndikusiyirani mtendere wanga ndikupatsani. Ife mtendere umene uja kugawa kwa anthu ena, zimenezo zidzatipangitsa kunena kuti nafenso kumene akupita Ambuye Yesu kwa Atate, nafenso tikapezekeko tsiku lina. Tatiyeni tipemphere kuti Ambuye tandithandizeni kunena kuti ndizifunitsitsa kuti ndikakhale kumene kuli mwana wanu, poonetsetsa kunena kuti ndikupereka mtendere kwa anthu ena, poonetsetsa kunena kuti ndikumvetsera Mzimu Woyera, poonetsetsa kunena kuti ndikusunga ndi kutsatira mawu anu komanso malamulo anu. Amen.